الفاتحة إلى حضرة سيدنا مولانا وحبيبنا شفيعنا ورتائنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ومن أرواح جميع آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وعلى كل من أصحاب الصالحين، ومن أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلى سائر أصحاب السنة أجمعين، ومن أرواح سيدتنا فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة الرضا وسائر أزواج رسول الله أجمعين، وما إلى الرحمن الحسن المال الحسن وبريته، وما إلى رسولنا في سبيل الحسن الأنور، وما إلى رسولنا علي زين العابدين سيدنا أحمد الباب سيدنا جعفر الصادق سيدنا علي عبد الرضا وإخوانه الجميع، وما إلى رسولنا المهاجر رضا أحمد بن يسر سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي العالي، وما إلى المقدم الثاني سيدنا عبد الرحمن السبكاف ومحمد العالي، وما إلى رسولنا المرء البعض وإخوانه الجميع، وما إلى روح الحبيب عبد الله بن أبي بكر وأبي بكر بن عبد الله العالمي، وإلى روح الحبيب عمر بن عبد الرحمن الطاشي على بن رسول بن حداد الأحمد بن زيد الحبشي، ثم إلى روح جميع سلسلة طريقة السادة العالمية وسائر أصحاب الطريق المحمدية والسلام في الولاية وخلفائهم وأهل سلسلتهم، وخصوصا إلى روح شيخنا صلاة الصدر الإمام الحافظ أسعد شيخنا الإمام الحبر الأخضر الحبيب عبد القادر محمد بن فريد، وإلى الرحمن عبد الرحمن بن الشريف أبي محمد بن علي بن فريد أحمد بن محمد بن فريد علي بن فريد، ثم إلى الأحباب الشريف والحباب الشريف فاطمة، ثم إلى الحباب فاطمة، ثم إلى الحباب أخيرا إسماعيل، ثم إلى الحباب محمد بن عبد القادر الكريم، ثم إلى الحباب الشريف عرفان، ثم إلى الحباب زينب علي الذكر والحباب فتوح والحباب زهراء، ثم إلى الحباب محمد بن الإمام الحباب القادر الكريم، ثم إلى من ضاجعهم وضاربهم من أمة المسلمين كافة عامة، ثم إلى بالتربة، ثم إلى أرواح من ناول كل منهم في ترتيبهم ووصولهم وفروعهم ولسلسلتهم أجمعين، ثم إلى رسول الله الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني سيد أحمد كبير الرفاعي سيد إبراهيم الدسوقي سيد أحمد البدوي، ثم إلى رجم الأقطاب والأوتاد والأنجاب والأبدال والأغواث والأفراد وأهل النوبة وأهل الدرك ورجال الغيب وغوث العظم، ثم إلى روح كل ولي وولية من مشارق الأرض إلى مغاربها صغيرهم وكبيرهم ذكرهم وأنثى من سجنهم وصولهم بالولاية خلفائهم وعلى سلسلتهم أجمعين، ثم إلى رسول الله للأولياء مولانا الشريف الآية الله مولانا رحمة الله، ثم إلى مولانا مالك إبراهيم، ثم إلى روح مولانا جريم، ثم إلى روح مولانا بونم، ثم إلى روح مولانا درجة، ثم إلى روح مولانا قدوس، ثم إلى روح مولانا كريجوكو، ثم إلى روح مولانا نوريا، ثم إلى روح مولانا رتنبتة، ثم إلى روح مولانا جمال الكبرى، ثم إلى روح مولانا شيخ سباكر، ثم إلى روح مولانا إبراهيم أسمرا، ثم إلى روح مولانا إسحاق، ثم إلى روح مولانا مغربي سيد فاطمة بنت ميمون وجميع متقدمي أولياء 9 من أوليائك في هذه البلدة وخلفائهم أجمعين وصولهم في الولاية خلفائهم على سلسلتهم جميعا، ثم إلى أرواح أولياء هذه البلدة خصوصا الحبيب بن الإمام القطب حسين بن أبي بكر العدروس، ثم إلى روح حاج عبد القادر، ثم إلى روح الحبيب عبد الله محسن عطاس بن علي بن محمد بن ظاهر، ثم إلى روح علي بن عبد الرحمن الحبشي بن علي بن سن عطاس بن من جندان صيفا فلوسف ومبنون جميع أوليائك في جاكرتا وحواليها، ثم إلى روح الحبيب الإمام الكتب محمد بن ضر حجاج الحبيب الإمام الكتب محمد بن عبد الرحمن الصباح، ثم إلى روح الحبيب الإمام الكتب أحمد بن عبد الله بن طالب عطاس وجميع أولئك في جاوة الشرقية والوسطى والغربية في إندونيسيا في نوسندرا وفي آسيا وفي بقاع العرب، ثم إلى روح الحبيب الإمام الكتب صالح بن مسلم الحامد الحبيب حسين بن هادي الحامد جدهم الشيخ بن سالم وأخي سناقل بن سالم،
ثم إلى الحبيب محمد بن أحمد المحضر محمد بن أندس الحبشي والحبيب شيبة الطوبوت الحبيب محمد بافقي جوجة. ثم إلى روح الحبيب أبو بكر بن عمر بن يحيى جميع في الزرباية في جميع أولئك في بقيريان. ثم إلى روحي في حامد بسروان في خليل بن كلام سيد السفتلان وجميع أولئك في مدورة. ثم إلى أرواح مولانا إسماعيل الجيلاني والحبيب بن حبشي الجميع أولئك في ماليزيا في سنغافورة. ثم إلى روحي من أوت لهم الترتيب دائما ذلك اللقاء خصوصا الحبيب الإمام القدر أبو بكر محمد السقاوي الحبيب الإمام القدر أبو بكر بن عبد العطاس والحبيب هارون باهر جميع أولئك في سمر صوم. ثم إلى روحي علوي هاشم السقاف والحبيب جعفر بن شيخان والحبيب علوي السقاف وبناكم وصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم أجمعين. ثم إلى من أنت نبينا خاص من عليك أنبياءكم خصوصا نبي الله إبراهيم سيد السلس الشيخ صدر الإمام محمد السيد الأحمد فهد سيد آدم وصاحب ونوت لهم الترتيب دائما من أوليائك من الملائكة شكرا سيدي جبريل عليه السلام. ثم إلى روح الشيخ علي بن الهيثم شبقة بن بطوش أبي سعيد القيلبي وشيخ بن قيس الحراني وشيخ عقيل المنجيبي الشيخ معروف القرخي الشيخ سعيد بن عيسى الهمودي الشيخ سعد السويني وأصولهم وفروعهم وجميع أنبيائك ورسولك وأوليائك وملائكتك أجمعين أن تعلمهم بأسمائهم ومقاماتهم وتتعلم وتذكر نقل أن تبالك على الاستفادة الحق على كل شيء بالتابع إلى سنة رسول الله والدعاء إلى مجلد وأمر ذلك كل بثوابه وصل هذا مع الطبعان والصلاح العاقبة ونية الفتوح والمنوح والرسول صلى الكذب والجسد ورطوبة النسوح بنية صلاح القلوب الغالب والنصول على كل المطالب جاسنا محمد سن علي بن أبي طالب وكافة آل ضيف وأصحابه ذوي المناقب. ثم إلى الحبيب الإمام القدر عبد الله بن مسلم بن ظاهر الحبيب الإمام بن الحسن بن صالح البحر وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى مشايخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ليلة الجمعة تبجى تهذيب مختصر. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعجل جميع الصلوات في محبتك وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعجل سلامهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعجل جميع الصلوات في محبتك
وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعجب سلامه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعالى بجميع الصلوات أهل محبته. وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعجب سلامه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى مقدار العظيم. Kita hadiahkan tahlil mukhtasar ini untuk masyayikhuna dan untuk abauna wa abaukum wa ummahatuna wa ummahatukum wa jami' ahli la ilaha illallah minal muslimin wal muslimat al mu'minin wal mu'minat khususan man la za'ira wa la dhakira lahum bisirr al fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ نجينا, dan ketika kami Allah menyelamatkan kamu sekalian Bani Israel min ali Fir'auna, dari alu Fir'aun, Fir'aun dan pengikut-pengikutnya. Yasumunakum su'al adab, mereka menimpakan kepada kamu sekalian su'al adab, siksaan yang sangat berat. Yudzabbihuna, mereka menyembelih abna'akum, yudzabbihuna abna'akum, mereka menyembelih anak-anak laki kamu sekalian. Wa yastahyuna, dan mereka membiarkan hidup nisa'akum, anak-anak perempuan kamu sekalian. Wa fi dzalikum bala'un min rabbikum 'azim, dan dalam hal yang seperti itu bala'un, merupakan bala, cobaan, min rabbikum, dari Tuhan kamu sekalian, 'azimun, yang sangat besar. Wa yastahyun di sini bukan seperti yang diartikan beberapa orang dari kata haya, malu, bukan. Jadi yastahyun di sini membiarkan hidup anak-anak perempuan. Ini semua karena ketakutannya Fir'aun dari mimpi yang sudah saya ceritakan di taklim yang lalu, sehingga terjadi penyembelihan besar-besaran. Asalnya terus-menerus, semua anak-anak, bayi-bayi laki-laki yang lahir dibantai habis sampai
lama, kemudian berubah 1 tahun memerintahkan anak laki-laki yang lahir disembelih, 1 tahun setelahnya tidak. Jadi tahun pertama umpamanya disembelih, tahun kedua tidak, tahun ketiga disembelih lagi. Wa min ajibil ittifaq, Nabi Harun itu lahir di tahun yang tidak terjadi penyembelihan. Kalau Nabi Musa lahir di tahun yang terjadi penyembelihan. Saya tidak tahu sedalam apa hikmah Allah Subhanahu wa taala meletakkan Nabi Harun di tahun kada, meletakkan Nabi Musa di tahun kada. Hanya mungkin menunjukkan keagungan dan keluar biasaan Nabi Allah Musa alaihi salam wa ala nabiyina Muhammad afdhalus salati wassalam, sehingga semakin dekat orang kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mau tidak mau ujian Allah dari mulai lahirnya, dari mulai masa kecilnya, masa remajanya, masa dewasanya, sehingga sampai usia 40 terjadi kematangan pada pilihan Allah tadi. Luar biasa sekali ujian Allah kepada para nabi, para rasul, para awliya. Nas'alullah as-salamah wal afiyah wal lutuf fi jami' umurina wa umuril ahbab wa umuri awliyaihi wa ulamaihi wa jami' ahli la ilaha illallah Muhammad rasul ala dawam bila mahna dunia wa akhirah. Jelas berat sekali ujian Nabi Musa. Ibunya juga, ibu Nabi Musa juga berat ujiannya itu. Tapi inna ma'al usri yusra. Diulangi lagi, wa inna ma'al usri yusra. Kata ulama, fa'usrin baina yusran idza fakkartahu tafrah. Tamamul bait, bunyi syairnya para aulia dan ulama itu, idza ishtaddat bikal balwa fafakkir fi alam nashrah fa'usrin baina yusraini idza fakkartahu tafrah. Ini syair saya dengar dari Syekhuna Sayyidina Al-Walid Al-Habib Ahmad bin Abdullah Al-Attas bin Hind. Itu saya berziarah ke rumah beliau di masa-masa kecil saya. Beliau nasihati saya dengan syair itu. Idza ishtaddat bikal balwa, apabila ujian Allah Subhanahu wa taala berat terasa bagimu, fafakkir fi alam nashrah, maka bertafakurlah surat Alam Nashrah. Di surat itu ada inna ma'al usri, satu kesulitan Tuhan janjikan 2 yusra, fa'usrin baina yusraini. Jadi setiap satu kesulitan minimal Allah Ta'ala mendatangkan 2 kemudahan. Idza fakkartahu, kalau engkau tafakuri, tafrah, kau akan merasa senang. Di samping usur, kesulitan-kesulitan, usrun muncul lagi, usrun muncul lagi, usrun di kehidupan Nabi Musa sampai jadi asar, kesulitan-kesulitan yang banyak. Di samping itu
ajaibu qudratillah yang Allah berikan kepada beliau juga sangat banyak. Sampai-sampai para ulama berselisih pendapat. Selain Nabi Muhammad ini ya, selain Nabi Muhammad. Kalau Nabi Muhammad sudah jelas. Afdhalul anbiya wal mursalin. Ini selain Nabi Muhammad. Mengatakan bahwa paling mulianya ulul azmi itu Sayyidina Musa. Ada pendapat. Yang banyak memang Sayyidina Ibrahim. Dan itu yang diikuti oleh masyayikhuna. Tapi ada pendapat. Nah, munculnya pendapat itu jelas karena melihat dari kesulitan-kesulitan, ujian-ujian Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepada kalimullah Sayyidina Musa. Kita teruskan. Wa fi dzalikum bala'un min rabbikum 'adzim. Hal itu merupakan ujian yang sangat besar dari Tuhan kamu sekalian. Termasuk ujian Nabi Musa itu ingkarnya Bani Israel kepada nubuwwat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Termasuk ujian Nabi Musa juga sampai zaman kita ini jarang kita mendengar ada orang Yahudi beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dihitung jumlahnya ya sangat banyak. Karena itu saya nukil ini dari kitab Jami' Karamatul Auliya juz 2 halaman 382-383. Ini peringatan buat kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maaf, jangan sampai dikumpulkan dengan kaum Yahudi yaumul qiyamah waliyadzubillah. Sini agak panjang, saya ambil yang penting-penting saja, kemudian khulasahnya nanti kita ambil. Terjemah dari Sayyiduna Umar al-Uqaybi al-Humawi al-Dimashqi al-Syafi'i al-ma'ruf bil-Iskafi, al-Waliyul Kabir, wali besar, al-Syahir, خليفة سيد الشيخ علوان الحموي، وقد تصدى للإرشاد في دمشق الشام واندفع به كثير من الناس. Jadi ringkas cerita, beliau didatangi seorang Rafidhi. Nah, Rafidhi ini pemahamannya orang yang mengingkari khilafah Sayyiduna Abu Bakar dan Sayyiduna Umar, atau terkenal dengan bughdhus syaikhaini, membenci Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Kalau di Indonesia terkenalnya Syiah Rafidhah. Ada orang Rafidhi datang kepada beliau ingin diangkat jadi murid. Nah, si Syekh ini, Syekh Umar al-Uqaybi ini min ahli al-Kashf, orang Kashf. Faqabilahu syaikhu ma'a ma fihi min iwaj. Diterima menjadi muridnya padahal Syekh tahu ini orang akidahnya bengkok, benci kepada sahabat. Akhirnya beliau membuat hilah. Beliau pura-pura membuat acara mengajak murid tadi berziarah ke Jabal Qasiyun, Gunung Qasiyun. Tidak boleh ada orang lain, pagi-pagi betul. Falamma asbaha qada 'ala Syekh Umar fi zawiyatihi wa dhahaba ma'ahu. Di tengah perjalanan Syekh Umar pura-pura tidak kuat jalan. Ini berangkatnya pagi karena jauhnya perjalanan,
sampai matahari sudah sangat panas. Faqala ar-rajul ya sayyidi ana ahmiluka ala dhahri. Sudah hampir di masalah yang penting ini. Wahai tuanku, biarkan saya menggendong paduka. Akhirnya Syekh Umar bilang, saya tidak akan memaksa kamu menggendong saya, tapi bagaimana? Saya tidak kuat. Tidak kuat berjalan. Satu langkah saja sudah tidak kuat. Tujuannya Syekh Umar apa? Biar digendong. Thumma qa'ada ar-rajulu wa hamala asy-syaikha ala dhahrihi. Akhirnya digendong. Famasya bihi khatawatin wa a'ya wa waqafa. Baru berapa langkah menggendong, berhenti. Faqala lahu syekh, ma baluka? Kenapa berhenti? Ya sayyidi, wahai tuanku, saya tidak kuat lagi, capek. Biarkan saya istirahat. Saya ulangi, Syekh Umar membiarkan dirinya digendong. Baru berapa langkah sudah tidak kuat. Falamma tahaqqaqa dzalika asy-syaikh minhu qala lahu ya hadza, wahai ini, maksudnya wahai orang yang mengaku menjadi murid saya, ishtahara indan nasi anna ar-rafidata hamirul yahudi yarkabunahum yawmal qiyamati 'ala as-sirati wa yukabkabuna jami'an fin nar. Ya hadza, wahai ini, ishtahara indan nas, terkenal di masyarakat, anna rafidata, sesungguhnya kaum Rafidah, kaum Syiah Rafidah, orang yang tidak mengakui Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar sebagai khalifatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang tidak mengakui asy-syaikhain, yang membenci kepada Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, mereka akan menjadi hamirul yahud, dijadikan Allah Ta'ala menjadi keledai yang ditunggangi kaum Yahudi pada hari kiamat. Ketika kaum Yahudi melewati siratal mustaqim. Di sini kalimatnya yarkabunahum yaumal qiyamati 'alas sirat wa yukabkabuna jami'an finnar. Kemudian kaum Rafidhah dan orang-orang Yahudi tadi, penunggangnya kaum Yahudi yang dijadikan himar, keledai, ditunggang oleh kaum Yahudi adalah kaum Rafidhah, orang yang benci kepada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Kemudian dua kelompok ini dibanting, dilemparkan oleh Allah Ta'ala ke jurang api neraka yaumil qiyamah. Wal'iyadzu billah. Wa anta al-ana tadda'i mahabbati. Kembali ke si murid. Dan engkau mengaku mencintai gurumu dan tidak kuat hanya beberapa langkah menggendong saya. Fabillahi alaika, demi Allah subhanahu wa ta'ala, in kana fi qalbika syai'un minal bid'ah wa bughdhi syaikhain farja' anhu wa tub ila Allah ta'ala. Kalau ada di hatimu, ini dikasyaf oleh gurunya, karena Syekh Umar Al-Uqaybi min ahli al-kasyaf, tahu hatinya orang ini gurunya. Kalau ada di hatimu sifat bid'ah dan benci kepada Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, kembalilah kepada Allah dan bertaubatlah engkau kepada Allah. Fabaka dzalika ar-rajulu bukaan syadidan wa'tarafa bi bid'atihi wa agla'a wa taba ila Allah minha. Murid tadi yang asalnya membenci Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, setelah mendengar, dikasyaf oleh gurunya, diberitahu bahwa nanti pada hari kiamat orang-orang yang anti kepada Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar akan dirubah oleh Allah Ta'ala menjadi keledai-keledai dan dijadikan tunggangan kaum Yahudi ketika mereka melewati siratal mustaqim, dan kedua-duanya dibanting, dilempar oleh Allah Ta'ala
ke jurang api neraka Jahannam. Nas'alullah as-salamah wa nas'alullah al-afiyah wa nas'alullah ta'ala husna al-aqidah wa mahabbat as-sahabah wa mahabbat ahli bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mahabbat al-awliya wa mahabbat al-anbiya wa mahabbat ar-rusul wa mahabbat al-malaikah wa mahabbat al-Quran wa mahabbat kutub al-hadith wa mahabbat kutub al-ilm. Dan semoga saya dan anda diberi cinta kepada apa saja dan siapa saja yang dicintai Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alullah al-qabul min hadha ad-du'a wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.